ifo manuia ile nei aso le aso lulu nei o le aso fito le masina le nei o melu afe lua sulma lima ya lea ua whaasolo atu a fartasi o le uli i samo nei ma no se ifo manuia whaafitai le atua ile nei ava noa fo u tatou maua tatou te taratala no ai ya le ala ua u whakari piki foi kama ki a onga ya ma wo vo se ava no tatou te whaasoa ai le nei vaenga o le aso ia whaafitai le motonga tu sai male launga o ina o tatou programe fai pea e o ila fionga whaalolonga fionga alupe matasila va ia masion whaletua ia fui maono sufali ia le whaawau pea o na lango i tatou programe kota mbare whaleo ia o le a tatou taptara no le nei aso inai mata upu taua e o ieri te tala i le fia nā nei tatou programe masani e tatou te tala ai fo i nā nei ia au nei vahenga ia o na whailo iso tatou atunu wa whaalia le whangau le malia o se tina matua fitu sfulmo tupu tau sanga o le a fio anga o leo nei ia pia ona o le ngaluenga ale matanga luenga o malo sa whatinoina ia po o le lato was whainga police raid le sa pion whatinoina i leo nei ia ma sa whainga i tūlanga ia upenga ia o se tūlanga i le manuia i le sila le atunu o se tūlanga o whaalia ai le whaangau le malia o le tina matua marona ainga e tusai male soli atu e malo le malo fusi rato ulu ai le ngata ilea o mia ina o upenga ma whaalala solo i tono fale ai o lo fai se tālonga pinko a le tina ma nisio o tina fo i malato whanau ia ma ainga tua oi ole whanono angor tina e matua i tei ma o se teimi mua lea ua wa ai se tūlanga whapea ia ole mea moni sau nor tina ina ua whataratara noa fo i lunga le Radio Samoa ele i ai se tūlanga o se whala au whasaina Samoa i lo lato whale ele i ai se tūlanga se whala au whasaina Samoa o lato whale ai le ngatai lea o se tūlanga i mea na sa ilia e malo o le tūlanga moni aia ua matua i whewhewhere ainga i le tofu ato leo i tonu mawhana o se makua i maka ukia ia tūlanga ia i o sfai ngā mtanga ruenga o mea e tatau o na whai ai ia mauti noa lelei ia tatau o na mauti noa lelei po o sao le no foanga le a nga i eilo sfainga po o sao le a inga le o iai po o sao whamatalanga o le no foanga tonu lea o le a nga i eilo sfainga ma o i o lo ka aki ai se evidence ai peitai le se mena maua i pion sau nortina e whatanuanga ma Radio Samoa le ai se mea na maua iai i to tonu le whale o le whanonoanga o whainga nei ai o whainga nei ai ia sa o waru hoi mombe o swhainga whapea le tala moni lela o waku le asone o asoia ka o a leo ma mako o ai o swhainga leo ia soia ma ke o ma mako koginga leo whaongale le uniform ana matanga ruenga e loa mai fo ele a hinga le ala tu yelo swhainga o leo mea ia leo aku na va aila ia ile whaaloalogia e monio leo atu whaatino ngā ruenga ai fesoa soani mai fo ile a hinga ile ngā ruenga matanga ruenga malo tailo ia ile ni vai tau le swinga ile swinga wo iai i whaatinonga ai mai so le tali mai ia ila tou o loo anga ia tu iai ia tu langa ia swhainga o lea mea o le fusi o fōringa ma le fusi o ma le matuio o fuami ele sikako ami ndeu fai ako ele sikako ami ele ai se ami ya Samoa ua na o malo le malo e iai le vaenga whaapitoa e iai le mea o le special unit a le matanga ruenga ai le o se ami ele o se ami
Ioe. O tūlanga yo swainga ia tere nani. Leo o tatou wa ia. E fusi maka pengi ninja. Ioe, e o ma upenga. Ia, o le tūlanga ia na. O ai le taimina matauna e mai tau mai ai tūlanga papena. Kai meo Iken Kyle. Sau Iken Kyle, malanga si kai di fa Amerika lea. Sau le komesina talu ai o tanga ruenga masi kai di ia fa Amerika I mo me osfainga. E ese a Amerika, ese Samoa. Ese. Fea kalango fa kasi le mele alanga sau iai foi. Sau aru foi me osfainga. E tele foi a inga tu taulanga no waru osfainga o lato maota. Ile taimi foi o walue. Nga mako woa mako uniform. Ioe. Nga mako woa mako ko ginga lea antanga ruenga pio na masadi ai. Le ai sesi aru se osfainga masi ofwese. E o hale taitai, e o al komsina wa ina taimi e malanga foi komsina I osfainga. E alu male ofu inga ruenga leo. Ile mai tau male tilo mai ale atunu. E le ai o leo mei e waku. E loa mai ale. Ma e whaalorungia. Le wingo lau tala. E whai ale ngā ruenga leo. A e whaalorungia e tangata I le taimina. Ona o lai loa mai ele atunu. O a inga po ai lava. O leo mei e waku. O le whai ngā fau lea. O le fusi o ulu. Pulo lou fo ia e le whai loa lako fōringa. Kairo iai, e tailo iai ne te o whai se suinga tono ni tanga ruenga. Ai o leo ke kala ngoi le se nga mai le taimi fo I wa mavae. Ma le taimi nei. E fou mea ia I ngā ua tūlai mai fui awa I lili Iken Kyle. Tūlou fo I leta mari o le tunu. E fou ia mea. O le whai o ngi fusi o mata. Pengi ninja fo I. E fou. E fou le taimi o le komisida na taluai. Ngā waku rola ia. O le wa ai mai tagata. Po le me e o ngi leo me ia wo mai. Po le me ngi leo po ngi meonka haka leo mai e o so whai mako I mako wheo kia kwai. O fesili na o le atulai mai. Ioe. O fesili na o le atulai mai. Ma o le tele na o fesili. O le atupu ane I mawhau o tagata. Lea la ia I le whaboe moe le wawa le tala lo matua le nwhai. Whapea ia. I le kaiminga kofo kuai. Bo lei loa e non inga ni mea la whai. Ko kofo ko leo to alua I tonu o le whane. Ma meo whanga. Ma ka ia ku whanga mwhai mai pungo I lano. E sole. O le hale ko inga mea le wo whai I tato atunu. O le hale ko inga mea wo whai sio kako waku. E le I pasia le tula fono e wha upenga I leo. Le se kula fongo e wha upenga I leo. Se I vanga na ni tiute wha pitoa peina o tiute ia. O aso ia. O te mana tua le matou o I sa tapuala tulo. I whanua vo ia o le malo le sawe vesi whafsanga I mamlai vadele. Le tiute wha pitoa la lea po le special unit le anamtanga ruenga. O la tou le wha upenga ina I le taimi lea. E le I wha ala I rungongi whanga. Na tō nginga, na whai lava tō ninga leo. A ele I loa mai, ele afio anga fo I o satapuala. O iei ni a upenga. Ele I loa mai. Na matou solo wha atasi mai la tō sa wha upenga ina. A ele I wha alia. E na. E ti ngāo na matou wa ia tu e tatai mai whana. A tupulanga, male malosio le nuu, satapuala natemi. Nga mako savavali taki savali fuwa nga kaimi nga fa moe. Makua I o kapala aya. Ia isa me ka ko le kai male fanga le o ko le ngi fanga nga o faka ye o kum. Ona ele I fa tanga ina tu la fono. Ai se ivanga na se polo inga fa pitoa. E fa ono iai se masalonga. E iai se me tupu I fa ngai la marosi. Ona whaatanga rola ia o na malanga ni malo le malo. Ai le ola whaadia ni whapea. Sau norti na matua lea. Nga waka ki whanga nga wa ai ele melea. A o lea ua wa ai tino iai.
Ai mai se o siana whanau ala na whanau. O whanau ana itina ia na o lato eva ma whaile lato pinko. Ilo lato whale. Ile tō tofu atu o maru le maro e tō lua. E kofu ma whanga. Maka ka i aku whanga. Ma whai mai e pūna no ilano. Nai manino ia saunoanga tina i rungo re whatanoanga ma se tu stala. O le radio samo. Le winga la whapitalanga. O whainga nei ai. O ha nei tu inga whainga whapene. Eoi. O ha nei tu inga whainga whapene. Whamatai leo le mafu angare le ona tali mai whapea. I la tau po le atunu. Ona e wawa ai mai. E leo ngi kōginga leo mei e whai aku. E ese ngi ka ngaka e waku. A o ia aso. Ola. Le matango fie. Po le ale lu ngala lo. Le woi loa mai mati atu ma leo swainga. O leo swainga le mele aru atu i lo leo whai o numero leo. Ona le han me ringa i loa ka ngaka o leo mei waku. O kōginga. O aku la ia. Whaailoa le warrant. Eoi. Whaailoa le warrant mai le whamasinonga. Ua a mai ere whaatanganga. Mātou te whaatino i ngā ruenga lea. O le tā ua tina. Malo lato ainga. Le ai se pepa na whaailoa atu. Eoi. Le ai ni aisa na maua. Le ai ni whanga na maua i tono le mautar tina lea malo na ainga. O le wa soli e malo le malo. Soli e latou. Ma le whaala lao whana i le ainga. Ma whai e puno no dalo. Sole. E o whainga hari i. O whainga hari i a inge o whai e kako aku. O e o ngangi ko i ngā whainga whapene. Ia. Wata pena le aina. Ave se la tomta upu whartu la fono. Wata pena le aina. Ave le mata upu le tu la fono. Ono tu langa ia. Eoi. Te rei lopo manatua e se o tatou atunuu. Leisi mata upu le sa whasi i lima ai. Ia le vaitaimi au le tamari i lea o Iken Kyle. Le sa whasi i lima ai se taurea lea. O le afio anga o vai loa whare atau. Le sa whasi i lima ai. O ke leo i loa lapo manatua le tatou atunuu. Lenga ave for mata upu fartu la fono. Fasi i lima ma si o le taurea lea le marketi. Ma salo mia i fuala au fasai. Ai muri age. Le ai se fuala au fasai nga mawai. Eoi. Le ai se mea. Solo le taurea lea le ntanga duenga leo. Le ntutoki. Le nambari polo ingar whamstonga. Toi titia miliona su. Eoi. E taurea lea vai loa i whareata, i na mato i tu malo. Ko i kiki a milionga na su, o tupe ai, tupe na tunu, e le ngi kupe leo. Na iei le vai tau na mai ei se fautuanga, whaare tu la fono, mai le official ombudsman, o le official sulfainga, ona o se mata upu fo i whapea. A se a inga i le whati no ngā ruenga a leo. Pei ala vai tau le rua sulima ni ngalo e tea. Ma whautua ina ai le matanga ruenga leo. Ia whai nisi a wala. Poa nisi a wala e ese mai. Mai leo ma whanga ma whaala ala i tangata. Ai mai se o le wa ai ane ana yalo ma whana. Aka ko wak ngai lau le alo makua. E mai whaku. Ka i aku le whanga ai pe le whaku o le lo makua. O le arako me whai. Ai o le mea e whaanoa no ai. Le aise aisanga maua mai. Le aise aisanga maua mai ko kongo le whano le ainga lea. A o le ngei wa kofu iei ma whanga. Whate ia le ainga o whanau. E rei ma whai o na sui ma whau le maru o le maro o le taimi na uru whale ai. Po le taimi le tiro atua i whafo le whale. Wai te iloa atu lama. O le tu mai ma whanau. E rei eise la ngona fo i lea. E na nā le whana ai whao ngā le a upenga. Ale leo sa moa na ia yaso ia o le nguku. Whao ngā le tala noa.
whaonga le tautala. Ioi. Tū nā mahanga, Samoa, sa whaatino e malu le malo. Wha marulu atu o matou sori vale ia o tau ele sa. Wha marulu atu o sori vale na ia o tau maota malawa. E oso le fia lango ifo matua. Mapu mai tono le fale, tau sunga i malu le malo. Ia ole ale maka upu. E kasi ale wala au waraka mamar ki ngā ir ka ngaka reo aku ile leo savali mai ruma. Eoi, savali mai ruma. Ai a fai fo yo sei tuonga onga o sila fia le matanga ruenga e whaono iai le lamatia o le soifua i matau whapenei. Se i toi tilo, vava ai le lei. Ai awane i apia i luma o whanau, matina, ma nei to inga whainga whapenei. Ioi. Ia, lea lai whamatala tina ma le ainga lea. O aku ko kongo le whale ma, e fusi ulu. O le fasiri, e leo leopongi leo haia ka haka wako kongo le whale. E ka fusi ulu. Ae. Se ave se ia whainga ngā iken kāo la kou. Koe fo ile mea ngai ai. Be special unit. O i tō ninga na tanga ruenga. E wawa ai mai le community. Wawa ai mai le atunu. O malu le malo. Resi mea ngā ua le mamaru i mea. O le wa ai mai le atunu. E leo me e waku. E waku ma mea o fuai vai umi, o fuami, fusi ulu. La mea la fusi e fua fōringa. La mea la skairi e fua whaafafo. Ai le whai le tātou wanga nuku e pio na masani ai. Na whaatonu fo lau mai nei tua na mua i malai le mtanga ruenga. Oi, mea tarawhia ngai. Ngai, whai tō ninga leo. Wa ai mai a hinga o leo. Auange i oso se ka mai kiki e kongi se ma, auange i oso se si leo. Kasi ala wala awar kaka makua i alako whangau ustai. Eoe. Hane mero leo ma whaariari au penga. Lea lali mea wo o iai. Lea le me wo o iai. Lea le winga o le mele, o le tau wha matau. Eoe. Tau wha matau. I tangata le hainga. Oi se si ale fefe. Oi se si ale fefe vai me o whanga mea ia. I le pālengi. E le pālengi lo whai ai. Langa o kere i ola mai si aku nguu. O kere i ola mai si aku nguu e whaapeangi whainga. No uola mai a ui ai Samoa. I ana tū maana anga. Eoe. O le ha fo i le mae. O le ahinga o lo o wanga i a tuiringa ruenga leo. E alu wifoa i lalo tātia i le anga tonu. A o nei whainga o le o ma upenga. Ka fio lai e le kaikainga sao i lo ka whai ai. Le kaikainga sao i lo ka whai ai. Whai tō ninga leo. Ma nga e mo moli pe whaatino ngā ruenga. O na wa aira iai. E whaalo alo ngia fo i a inga. O lo o whaatino i inga ruenga. Lea lau ta pena le a inga. E whaita lato ta upuru la fono. Alu fo i muka upu le a inga. E whaape to tongi. E to tongi tupe le atunu. E leo i kupe leo. Kupe le kungu. E to e liu le tofa. Le pulenga. O le matanga ruenga. E le whaapio whaatonu atu. Le ai. Sili lo tau si la fia whaatu la fono. Ai o nai vaenga e toe whaatonu fo lau ai. A whai e le talia. Koe whaafoi mai. Koe whaafoi mai la ia lea. A le avangoa kuare keri o ka vale la fo iai. Pe a le talia. Ku uia mea ngā wha iken kāinga sau mai a mai Amerika. I leo koe consider iken. Eoe, umalong kaimi. Tatou toi foi i le tūma le anga nuu. O le a le au penga sa whaonga. O le tala noa. O le tautala. O le fofonga. Uputu sao. Ai ku ia ngā kua i ngā winga whape ngā. O e ka fusi maka. Ai. Ia o la whawhea langa mo le file mo. Le are file mo o tau mamori aku ka fusi o ko maka. Whai tō ninga leo o le mamalu le nā. Mai ese le malu.
e se le mamalu o le tama ma le teine malu o le malo pe ala e mailo na toninga po le alava nga ruenga e fatino oe la hailo atu le atunu o le malu o le malo e le iska ko ami le aise ami a Samoa e se mea le inga kako mikeri le inga mea nga ka yaku ngu lai le pure kuku nei Samoa ye mo yo le pure ai kasi le ku me le ka o le pure ku e le pure kuku wai o le aru me le ka o le pure tu e le se pure koe kuku yo tu langa na fa fonga so tatu o tunu ai talafu ale Samoa Land fa uponga le talafu 4 miliona sai ai mole mu o le market mo le fausia ino le market o le atu langa wa yai fera ka ko market ki ga fau nga kai ni se me yo na sani mai ni usila le fausia ino le market ma fa tu pe ma fausia ino le market ina ua mavae ai le mu o le market i Savalalo ai o mai o ka ngoi o le songi kua ko le tu ya tu le tate building o mai o ka ngoi inga o ai la le mangoko ye fe le mangoko ye le 4 miliona le o se fulu luar kai mingi le o se fulu luar ke si valu kai mingi fe le mangoko yai yo fe o mangoko yai wa fe siri la tunu fe le mangoko yai ya mea ia awai o le na fa na mai tawina na fa tupula ia ina o tula mai le fai ngā malo fo ia le fast le ana ye fo ile fa tupula ia le tala se ere meu ave ye kupe konge nga ai kara ia ti vai ta te tala no ye nani yo tu langa le tala fu ma le meu o ia yo se vai e ka kau o nga saili ile pule nga malo talwai e ka kau foi o nga saili ile minista ua yai yo baba ai wa kelele swing o gila lo langi la kava ai wa kelele swing o Samoa kasia lua kausanga o painga wa ya ku mangu i foi lunga le fale o le fai pule Lavenga le fai le kaiminga ko yai kuanga ko yai nga ko wola ile o langa foi le ko ili ave ma fai pule li ave ma minsta ja le si min skadele na mako lango ia le bo ke ya bo fai langa car rental le bo ke ya bo fai langa car rental ai le yangi ya mbea le yangi ya car rental kai miole ile kai mi nga fai pule mai ai e mo i fo le pisingisi nga ia ile fai fare aka ele i malo si mai nga kai mi anga le ku hale fast ele va ya ku le punga le ku punga mai lunga le pisingisi na le vo ko kumu na le vo ko kumu ye ka haka le pisingisi nga ai nga makua inga pelua o le mo fai o la ko fale le mo fai o la ko pisingisi malo si le eli aulo i tonu le malo si le eli aulo i le taimi ono nofo mai to finga nei awa nga kou whatangisia le atunu tau te fia tau tua ai le o whapero kou waku kou ke manga o e wha mau kuwai mea o kou ainga e reo ngingo foa e wha mau kuwai mea ngi kou ainga nga foi fa mau ko ingo wa inga ma fa ingo fa le leima ma fa ka ingo ka rento ma ki me fa pera so ia ko ke ola ayafu ya le foi la usa ini le le tala fu le po fea o mango ko ya le se za tom ta po mo le fe na nei Mario wana le sa va pe na mo wa mal la valele na malanga mai masisi malanga mai atunu mamau ai fa pe mai o longa fuala au le mo longa kua pe kinga
o ke le ilo pola mela uma mai fa for ko nga kala nga o le mea fa ira utala so le bo makua I maka ukia o makua I maka ukia le tūlanga I pei ona yai ioe maka ukia le tūlanga I pei ona yai ia le malosi o le sau o le fuala ufasa ine tono na tulu ai sau marako I ngā upu rea le wa makanga whao ngā whame o lako fuala au pe ama mai sone se makua whaavare valea ngā ko I ngā kari whame o le fuala au le kua pe ama le ai se mea whapenga le ai se mea whapenga o le ara so kanga na maluanga ngā iro kua pe a kinga o le ara so kanga e whaalele I po ngā iwi o lo kua ioe e ulan maluanga e wha o vai po ngā iwi o lo kua sivi ia I valea ngā kari o le kari ngā o le mawalalo o le whasalanga whawhal pui o le fiku kausanga ioe o le mai ngā kari whaavare valea e whairu mana whamasdonga o iei se whamau maunga e whamau ngia ai mama se pepa lau fo mai e sa o le maluanga ia o ke ofore ngā fo mai e ka kaua loka I mana ngā fo mai pia whakanga mai o lau fuala au lea makanga yo ngā mea kau whaari ari mai makanga yo ngā excuses kau whai mai ioe ua maua a ero le maua e whai mai e a hoi ngei o le fuala au o lau kua pia ki ngā ioe e mau kere o fia ula maruanga pia ki ngā mā kua a ki ngā roka pā kua au ka rifo e kaki ka oko ina lo whaasa o le lei ia pe rifo ia loka akari e sori loka kua e whapa ioe a le ngā mea o le whai mai o kere o fia ula maruanga pia ki ngā lo kuanga whaapea ngei e ki ngā lo kua e o fia ula maruanga mo la koe whaisa kusi whamsinonga e sa o le lei si uso lea ioe o le makua I vai au lang pepero ioe lewa tātonu le teime tuai la o ngā le tari a tonu o nei mata upu ia manisi o mata upu o le atatu tano ina le whewhena nei ile tā o le walu pe o le tatu teime masani manu tere ina lau whawhongfonga Samoa ai mai se fo ina I Port-Kalami o le amo mua mai e te tala o le tatu wafiafi ia taipe o le nganga ifo whaiwa o Samoa mai lungo o le tatu Radio Samoa le sunga ia le atau o Savea ia mai se le tatu Port-Kalami mai lungo o le Blue TV ia le tō whārwai mlai a Asiata ia ma le tō ina iwa sfuli matau sanga o le atau a Nielsen ia manu tere ina lau whawhonga Samoa I le nei afiafi I Port-Kalami fo yo le amataina le tatu afiafi si e tō ai taunu o le taimi o le tatu Port-Kalami nā nei kota marwhareo mai I le lau mua nei o avele ia whato whamone nei taimi manu tere ina le aso soifua